Komið sæl. Í síðasta fyrirlestri þá fjölluðum við sérstaka gagnaskipan sem heitir Stafli sem að, er af þessari tegund sem heitir LIFO eða Last In First Out. Það er að segja það sem kemur síðast inn í viðkomandi gagnaskipan, það fer fyrst út. Núna ætlum við að fjalla um aðra tegund sem er vissulega svipuð og stafli en hefur þó annan eiginleika og þetta er biðröð eða Q og þetta er gagnaskipan sem að heitir FIFO eða First In First Out. Þannig að biðröð er sem sagt First In First Out gagnaskipan og þarna má líkja þessu við línu eða biðröð fólks sem er að í banka, að bíða eftir gjaldkera til dæmis í banka eða einhverju annari þjónustu. Einhver sem kemur inn í biðröðina, sá fyrsti sem kemur inn í biðröðina, hann er sá fyrsti sem að fara afgreiðslu. Þannig að first in, first out. Og þetta er þá öfugt við það sem við fjölluðum síðast, það sem það var last in, first out. Og í þessu tilviki er þá, fær þá fólk afgreiðslu í þeirri röð sem þau koma inn í þessa línu eða inn í þessa biðröð. Þannig ef við tökum hérna dæmi, svipa á dæmi og við tókum fyrir staflan síðast, þá kemur hér A fyrst inn í þessa biðröð, B kemur síðan hér á eftir, og sé hérna í lokin og sá fyrsti sem fær afgreiðslu er síðan A ekki sé eins og stafla væri að ræða heldur A þegar A hefur fengið afgreiðslu þá er það B sem fær afgreiðslu næstur og í lokin er það síðan sé. Nú hvernig gætum við útfært svona biðröð? Já, kemur kannski ekki óvart að við getum útfært biðröð með tengdulistum á sama hátt og við útfærðum stafla með tengdulista. Munurinn kannski sá hér að við þurfum bendi á bæði hausinn á listanum og á endan á listanum. Akkur er það, ég vegna þess í þessu tilviki þá mun aðgerð eiga sér stað að báðum endum, bæði á hausnum og á endanum, á hinum endanum. Meðan að ef við hugsum hvernig staflin var, þá átti aðgerð sér raunverulega bara stað á toppnum, eða það var sem kallað toppendir. Vegna þess að þegar við pússuðum einhverja á stafla, þá fór það á toppin og þegar við fjallaðum einhverja af staflanum, þá fjallaðum við líka efsta stakið, á toppstakið. Þannig því til við ekki þurftum við bara bendi á hausinn. En núna þurfum við að setja inn stak í biðröðina á annan endan en fjarlægja stak á hinum endanum. Þannig að við ætlum okkur að fjarlægja einmitt nút frá hausnum en bæta við nút á endanum. Þannig að ef við förum tilbaka í myndin okkar hér, þá ætlum við raunverulega að líta á að þetta, að hausinn sé hér, A er hérna hausinn, við ætlum að fjarlægja stak úr hausnum, en bæta við staki hér á endan. Nú, við skulum þá fara aðeins í gegnum hvernig svona biðröð er útfærð og við byrjum á skilunum.
þar að segja q.h-skráin, header-skráin. Nú, hér hefur verið búið til sérstakt namespace sem heitir qsavits, þetta var nú sambærilega hátt og var gert fyrir staflan. Þá hérna stacksavits og við búum okkur til hérna strökt eins og við höfum gert áður fyrir tengdulistan okkar. Í þessu tilviki heitir þetta strökt qnode og enn og aftur erum við bara að geyma einhver tiltölulega einföld gögn í þessari gagnaskipan okkar. Þar sem við erum með karakter data hérna og svo erum við með bendi á næsta qnode í listanum okkar. Það að segja að link hérna er bendir á strökt qnode. Og enn og aftur búum við okkur til typedef, þar sem að qnode stjarna er þekkta tagið og við ætlum að nefna það qnode pointer. Þannig að qnode pointer er ekkit annað en qnode stjarna. Svo það klassin okkar sjálfur, class q. Við erum með smith sem býr til tómabiðröð. Við erum hérna með copy constructor. Þetta þá sambærilegt við það sem við fórum yfir síðast með varandi stafla. Við erum með eyði, destructor. Já, copy constructor er það sem á íslensku heitir afritatökusmiður. Og við erum með destructor eða eyði. Og við þurfum einhverja aðgerð til þess að geta bætt við staki í biðröðina og fjarlægt staku biðröðinni. Og við ætlum að kalla fyrir aðgerðina add sem tekur þá inn breytu af taginu kar. Það er þá breytan sem við ætlum, það er þá karakterin sem við ætlum að bæta við biðröðina. Raumlega þá í bakendan getum við sagt á biðröðinni. Og svo erum við með falli remove sem að skila þá stakinu sem er fremst í biðröðinni og jafnframt fjarlægir það úr biðröðinni. Við hugsum sko biðröð til dæmis í banka. Þá erum við raumlega fjarlægja fyrstu persóna frá biðröðinni þannig að hún fáur raumlega afgreiðslu og hverfi svo biðröðinni. Nú, við erum með empty fallið eins og við vorum með í staflanum sem að skilar þá trú ef að biðröðin er empty, annars skilar það false. Og hér kemur þá munurinn með að við, helstu munurinn með að við staflan okkar. Nú erum við sérst með biðröð, þannig að við erum með tvo benda, köllum annan front sem að bendir þá á haus á tengdalistanum okkar og öllum stökur sem fjallað at the head eða at the front og svo erum við með annan bendi við taki eftir að við erum að nota hérna qnode pointer sem er typedef skilgreiningin okkar við erum með annan bendi sem heitir back sem að bendir á hinn endan og bakendan getum við sagt og stök eru sem sagt, stökum er bætt við þar. Nú takið eftir líka, við förum hérna tilbaka, að það er hérna if and def skilgreining, eða if, getur sagt if def skilgreining, þetta muniði stendur fyrir if not defined, if and def, if not defined qh, þá er sem sagt þetta symbol hérna, q undirstrik h, ef að það er ekki definerar, ef það er ekki skilgreint, þá mun það verða definerar, þá er þetta framkvæmt hérna define qh og allt saman hér inni verður, þar með, verður líst yfir og hérna er end if. Allt sem er hérna á milli, if, milli define hérna, og hér verður þá definar, verður þá því verður líst yfir. Og þetta þýðir þá að ef að þessi q.h skrá er inkluderuð til dæmis á nokkrum stöðum í forriti, þá er hún raunverulega bara inkluderuð einu sinni. Vegna þess að í fyrsta sinn er q.h ekki skilgreint, þá verður það skilgreint og allt saman hérna er öllu hér
inni er lýst yfir en það er þá bara gert í fyrsta sinn. Þannig að þetta kemur þá í veg fyrir að það sé verið að inkludera q.h á mörgum stöðum í til dæmis einu stóru forriti. Nú, þetta er sem sagt interface skráin. Sem sagt skráin fyrir skil eins og við köllum það. Og við skulum þá skoða hérna aðalforritið, sem sagt forrit sem að prófar eða nýtir sér þennan byrðaða klasa. Nú, það forrit inkluderar þá eðlilega q.h. Það notar hérna namespace std til dæmis fyrir cout hérna ströminn eða cin og cout ströminna og það notar hérna namespace qsavits líka vegna þess að klassinn okkar er skilgreindur inn í þeim inn í því nafnasviði. Og þetta forrit endar gerir nákvæmlega sama hlut og stafla forrit eða aðalforriti sem að prófaði staflan okkar. Þetta lýsir yfir hérna q sem heitir q eða breytir q á tæginu q og þá er þar með að kalla á sjálfgjarnan smiðin sem að væntanlega býr þá bara til tóma biðröð og svo er bara hérna du vælikja notandi beðin að slá hérna orðin hver stafur lesin inn úr orðinu sem sé stafur fyrir staf það er með þessu get falli hérna cn.get að vera að lesa þetta lyklaborði. Meðan að stafurinn er ekki saman sem newline, þá bætum við þessum staf við biðröðina og sækjum næsta staf. Þannig að hér er verið að bæta við biðröðina bara staf fyrir staf. Svo þegar það er búið að rúla í gegnum alla stafina sem notandi sló inn, þá skrifast hérna út, you entered, og hvernig er stafirnir sóttur úr byrjuðinni, jú, meðan að byrjuðin er ekki tóm, þá skrifast út niðurstaðan við að kalla á q.remove. Munið sem starf remove fallið, það ekki bara fjallægir staki sem er fremst í byrjuðinni, heldur skila líka stakinu tilbaka. Þannig að þess vegna q.remove skila stakinu og það er það sem við skrifum út á cout ströminn. Svo skrifum við endline hérna í lokin. Þeir verðum búin að rúla í gegnum mælikjuna. Og svo notandi spurður, eins og við gerðum með staflan, viltu gera þetta aftur og meðan að svarið er ekki saman sem nei, þá erum við inn í þessari dú vælikju. Þannig að við getum hérna prófa þetta í kyslu. Hérna er ég með hérna er ég með forriti sjálft, það er að segja, ég er með hérna q.h, skrá fyrir skil, ég er með q.cpp, útfæslu skrá og ég er með main.cpp forriti sem testar. Við erum búin að skoða q.h og main.cpp, við erum eftir að skoða q.cpp útfæsluna. En ég ætla að bylta þetta hérna. Sjá hvort það er einhverjar, hvort þetta þýðist ekki örugglega. Hér er allt í fína og ég ætla að keyra þetta. Þannig kemur enter a word. Sjáum hérna hvort ég geti stækkað. Fontin í þessu. Svona. Forritin. You entered forritin. Hérna takkið eftir semst að stafirnir sem ég sló inn koma í þeirri röð sem ég sló þá inn. Ekki í öfru röð eins og við gerðum með eins og komið ljóst þegar við vorum að vinna með staflan vegna þess að sá sem er afgreiddur hér er sá sem kemur fyrstur inn það er að segja FIFO first in, first out get gert þetta aftur hérna gagnaskipan og fæ gagnaskipan tilbaka segi bara nei hér
Keiri ekki meira. Þannig að við skulum kíkja aðeins á útfærsluna sjálfa. Útfærslan hérna, hún, í henni þá sjáum við að við inklúturum hérna q.h vegna þess að það er ská fyrir skilin en þetta er útfærslan sjálf og við þurfum til dæmis að vita hvaða private breytur eru skilgreindar inn í q.h ásamt þeim föllum sem að ásamt yfirlýsingu á þeim föllum sem er í klassanum. Nú, hérna kemur einmitt namespace qsavage og allt sem er öll þau föll sem hér eru inni eru þá skilgreind inn í þessu nafnasviði. Og það fyrsta sem er hérna er smiðurinn, sjálfgetni smiðurinn og hérna er verið að nota uppastillingar. Það er að segja front fær gildi 0 og back fær gildi 0, bendarnir tveir muniði. Við fyrir tilbaki q.h. Þá verðum við með tvo benda hérna af tæginu cute node pointer, front sem bendir á hausinn og back sem bendir á hinnendan. Og í upphafi þegar ég bím til biðröð, þá eru báði bendarnir 0. Og ef ég hoppa yfir í meinfallið, þá er einmitt verið að kalla á sjálfgefna smiðin hér. Þannig þegar við segjum QQ, þá fáum við tilbaka tóma biðröð. Nú, ég hef hérna kommenterað út skilgreininguna á afritatökusmiðinum. Þetta er eitthvað sem að þið gerið í dæmatíma varðandi í staflan og útfærslan á Q er eiginlega alvegjörlega sambærileg. Þannig ég ætla ekki að sleppa því að fara yfir það. Nú, eiðirinn, hann er nú bara eins og er fyrir staflan, þar að segja að tilgangur hans er að skila tilbaka því minni sem hefur útluta fyrir þessa biðröð. Þannig að við getum bara einfallega sagt á meðan að biðröðin er ekki tóm, þá köllum við á remove. Og vegna þess að remove skilar tilbaka því staki sem er fremst í biðröðinni og jafnframt eyðir stakinu. Fyrst og eyðir því fýsis með því að kalla á delete og fyrst er í move eyðir stakinu og þá getum við bara rúllað í gegnum biðröðina og að hent öllum fremstu stökunum þannig að smán saman eða í sérst í vælikju hent fremsta stakinu og ef við gerum þetta aftur og aftur þá endum við náttúrulega á því að klára biðröðina. Þannig að hér er eðlilegast að nýta einmitt það fall sem að hefur verið forritað áður. Takk eftir því að þetta er auðvitað það sem að þarf að hafa alltaf í huga þegar maður er að forrita föll. Það er að segja að reyna að nýta þann forritskóða sem maður hefur skrifað áður. Í stað þess að endur gera kóða eða skrifa kóða sem er nánast sá sami og hefur verið skrifaður áður. Þannig þessi tilviki er mjög eðlilegt að nota með falli remove sem að akkurat framkvæmir fjarlægis fremsta staku biðröð og þannig að við getum bara gert einfalda vælsetningu hér sem að gera þetta aftur og aftur þanga til að biðröðin orðin tóm. Og við skoðum hérna eftir útfærslan á remove. Nú, empty fallið er einfalt eins og fyrir staflan. Það hreinlega skila niðurstöðuna af segðinni back saman sem null. Þannig ef að back er saman sem null, nú þá er biðröðin tóm. Ef að back er ekki saman sem null, þá er biðröðin ekki tóm. Og við getum alveg eins nota reynda front er saman sem null, en í þessu tilviki er bara nota back saman sem null. Það ekki eftir líka hérna við erum með const hér, vegna þess að við lýsum því hér yfir að þetta fall empty, það muni ekki breyta meðlumabreytum. Nú, hér er
fallið add og hérna stendur uses cstdef. Ég nú ekki reyndar samfærir að þetta fall noti neitt úr cstdef. Við skulum reyndar prófa það aðeins. Sjáum við hér að hér er verið inklútera þetta forritasafn cstdef. Ef ég kommentara þá út og bylta þetta upp á nýtt. Þá kom allt í það þýtist en reyndar kom hér warning. Hérna stendur in destructor qsavits unused variable item. Það er að segja í eyðinum, ekki í því sem ég var að kommentara út hérna, ekki, og þetta ekki ástæðan fyrir því að ég fæ ekki þessa villu vegna þess að ég var að kommentara eitthvað út, heldur var þessi villar einu vel að til fyrir. Villan er svo að, þetta er ekki villa, þetta er semst warning sem segir það að ég með unused variable item, sjáum við hér, car item er það sem ég fæ tilbaka úr fallakallinu remove og það er ekkert notað. Þannig að það er bara það sem við fáum frá þýðandanum að það sé ekki verið að nota þessa breytu hérna, item, í þessu falli, þessum destructor. Og það er vissulega rétt. Við gerum ekkert við það hérna vegna þess að einu tilgangurinn okkar með destructorum er að eyða úr biðröðinni. Þannig að þetta er bara allt í lagi. Nú, hvar vorum við? Hérna, já, þannig að raunvægilega er ekki verið að nýta neitt hér úr cstdef, það er bara ekki rétt komment. En við skulum skoða hvað addfallið gerir, hvað á það að gera. Addfallið á semst að bæta við staki í biðröðina. Og staki í biðröð er bætt við aftast eða ekki. Vegna þess að sá sem kemur seinastur í biðröðina, hann er sá sem verður seinastur afgreiddur. Nú, þá er tekkað hér á því, er biðröðin tóm? Ef hún er tóm, þá er búin til ný hnútur hérna og front látin benda á hann. Það er ekki eftir, þetta er tóm biðröð, þannig að front, það er ekki í biðröðinu, front hlýtur að vera nöll þá. Og þá búi okkur nýja hnút og front bendir á þennan nýja hnút. Front ör data, það er að segja data svæði því sem front bendir á verður sama sem item það sem að kemur inn front ör link það er að segja það sem að link svæði því sem front bendir á taki eftir nýjan hútin það er að segja nýjan hútrun okkar hann bendir ekki á neitt, front ör link verður null það er líka eðlilegt er það ekki vegna þess að það er ekki til biðröðinni og hnúturinn sem við erum að búa til hann er þá sá fyrsti í biðröðinni þannig að hann bendir ekki á neitt og svo kemur hér í lokin back er saman sem front það er að segja bakbendirinn okkar hann bendir á það sama á frontbendirinn og það er líka eðlilegt vegna þess að við erum bara með einn hnút í biðröðinni þá hlýtur frontbendirinn og bakbendirinn að benda á sama hnút. Nú ef að þetta er ekki svo, það er að segja ef að biðröðin okkar er ekki tóm, þá gerum við sama, það er að segja við búum okkur til nýjan hnút og látum temp pointer sem hefur skilgjönt hérna uppi sem af tæginu qnode pointer, við látum temp pointer benda á nýjan hnútin okkar. Inn í datasvæðið í nýjan hútnum okkar setjum við item, það er að segja karakterin sem er að koma hér inn og inn í link svæðið setjum við null, það er að segja þessi hnútur hann bendir ekki á neitt þessi temp pointer. Nú bakhlekkurinn okkar bak fyrir ekki bakbendirinn okkar við þurfum að láta hann benda núna á nýjan hútin okkar bak
það sem að aftast í biðröðinni, það verður, áður að bætum við þessu nýjan hút, það verður núna benda á þennan nýjan hút. Þannig að þá getum við sagt back, örling, verður temp pointer og í lokin verður við síðan að passa okkur á því að uppfæra backbendin, þannig að hann bendi á nýjan hútin. Það sem að við getum reynt kannski átt okkur aðeins á þessu á, með því að fara hérna tilbaka í displayið. Að ímyndum okkur til dæmis það að situasjónin sé þessi að A er fremst í biðröðinni B er næst fremst og við erum að fara að setja nýja staki C, þannig að við erum að kalla hérna at, á at-fallið í biðröðaklassanum með C sem breytu. Það sem við verðum þá að gera, við verðum að búa til nýjan hnút sem á að geyma C og það er gert hér, hérna segjum við temp pointerin saman sem new qnode. Við látum síðan sé inn í datasvæðið í þeim nýjan hnút og látum bendin í hnútnum benda á 0. Það segir við látum item hér inn í þetta datasvæði og látum bendin benda á 0. Nú, takiði síðan eftir því að backbendirinn, áður en við framkvæmdum þess aðgerð að bæta sé við, þá bendi hann á bíanhnútin. Ímynda okkur að hérna sé backbendir sem bendir á hnútin B. Þessi og hlekkurinn í B, hann bendi á null vegna þess að það var ekki hérna fyrir. Nú þurfum við að láta linksvæði í B hér, bendin í B, benda á nýjan hnútin C. Það er þessi setning hér, back or link, verður núna temp pointer. Back or link, hér er raunverulega backbendir sem bendir á þetta B hérna. Það mun sá bend, og back or link er þá linksvæði í því sem að backbendir á, það þarf að benda á þennan nýjan hnút C hérna. Og svo alveg í lokin, þá verður það uppfæra backbendin sem áður benda á B, hann þarf núna benda á C. Þannig að við erum með frontendi sem benda á A, frontbendi sem bendir á A og backbendi sem að bendir á C. Og það er þessi sína þetta setting hér, back er sama sem temp pointer. Þannig að þetta var add fallið og remove fallið. Er þá síðasta fallið sem við skoðum. Það hefur þá það hlutverk að fjarlægja stak úr biðröðinni og það er alltaf fjarlægt á frontendanum. Og hvernig erum við með svona villutjekk ef að biðröðin er tóm, þá skrifum við bara út viðandi skilaboð og hættum. En það sem er kannski eðlilegt er að sá sem að kallar á remove, hann tekki á því hvort að biðröðin sé tóm eða ekki. Þannig hann myndi segja í sínu forritskóða if gerir að fara q sé biðröðin, if q not empty þá er kallað á remove og er það ekki akkurat það sem að er gert í aðalforritinu. Það er hér. If not q empty þá er kallað á remove. Þannig að það er nú eðlilegt að gera það, en samt sem áður er þetta tjekk hérna ef að forritarnir sem notar klasan okkar passa sig ekki á því að kalla á MT-fallið, þá tekkum við á þessu hérna og skrifum út og hættum keistaforritsins ef þessi situasjón kemur upp. Nú annars þá sækjum við gögnin sem við ætlum að skila, að því að frontbendi sem þá fremsta stakið, og front or data er þá datasvæðið þar og við setjum það inn í þessa breytu result hérna sem við einmitt ætlum að skila hérna í lokin með þessa fallið remove á að skila car.
Nú síðan þurfum við aðeins að færa til benda. Við búum okkur hér til breytu sem heitir discard, hún á tæginu qnode pointer, þar að hún bendir á qnode og segjum hér upp að við discard sama sem front. Það að segja discard, það sem við ætlum að discarda, það sem við ætlum að fjarlæga, það einmitt stakin sem að front bendir á. Við ætlum alltaf að fjarlæga úr fremstu biðröðinni. Svo færum við bara frontbendin til. Við látum núna front benda á front örlink. Aftur ef við höfum myndin okkar til hliðsjónar, ímyndum okkar við sem að svona sér staðan, við erum með CBA í biðröðinni. Við ætlum að núna að kalla á remove, það þýðir það við ætlum að fjarlæga A. Front bendir á A. Þannig að við látum núna bara front benda á A ör link. Það sem A bendir á. Hvað bendir A á? Jú, A bendir á hnútin B. Þannig að núna eftir þessa, eftir að við fjarlægum A, þá mun front benda á B. Það er þessi setning, front verður front ör link. Svo þurfum við að passa okkur á hérna með special case. Ef að það vill svo til að stakið sem við erum að fjarlæga er eina stakið í biðröðinni. Það að segja, eftir þessa setningu er front á saman sem null. Ef að svo er, þá verðum við að setja bak saman sem null líka. Þetta getur komið upp í þessu tilviki hér. Þegar við fjarlægum hérna sé, þá setjum við það sem að sé bendir á, við látum front vera það sem sé bendir á og það er null og það er allt í lagi, en við erum að passa okkur á bakbendinum og setja hann null líka. Þannig að þetta er enn og aftur kemur upp þetta, þessi special case sem að maður þarf svo ofta að passa sig á í tengslum við forritun og tengdum listum. Og þegar við erum búin að setja bendana rétt, þá loksins getum við sagt delete discard. Það er að segja, þá eyðum við og skýrum tilbaka því minni sem að hafi verið útlutað hérna fyrir þennan hnút discard og hvaða hnútur er það. Já, það er eins og til dæmis þegar við vorum að fjarlæga þetta, þá er það þessi A-hnútur hér. Skilum minnunum tilbaka. Og þá erum við búin að klára raunverulega kafla 13. Við erum búin að fara hérna yfir sko, tengda lista og svo svona tvö mjög þekkt dæmi notkun á tengdu listum, þar að segja stafla og biðræðir. Og svona kannski rétt í lokin, það ætlum bara að sýna ykkur, já í hvaða tilvikum væru til dæmis svona biðræðir notaður. Það sem ég gerði einfallega var ég leitaði hérna netminu eftir orðanum Q hugtakinu Q simulation það sé svona hermun á biðröðum og þá lenti ég inn á hérna einhverjum discussion thread það sem einhver hérna frá 7. mars 2010 það sem einhver segir I am writing code to simulate a queue at a bank which calculates the average wait time of all customers that enter the queue. Þetta er svona mjög praktískt vandamál þar sem að viðkomandi er að reyna að herma eftir biðröð í banka og tilgangurinn sá að reikna út meðal biðtíma allra viðskiptavina sem koma inn í biðröðina og þetta er dæmis gert þegar verið er að ákveða já, hversu marga gjaldkera á að hafa þar með raunvilega hversu margar biðröðir í einhverju tilteknu banka útibúi já, það fer til dæmis eftir því hversu oft með hve mikilli tíðni koma viðskiptavinir inn í bankan þess að til dæmis hversu margir viðskiptavinir koma inn per mínútu eða per klukkutíma og hversu langan tíma tekur að afgreða hvert viðskiptavin að meðaltali og þetta er þetta simulera eða það er þetta herma eftir þessu með því að búa til forrit sem að hermir eftir þessari virkni
Og í þessu dæmi er hann að lenda hérna í einhverju villu sem hann er að reyna að fá hjálp við, en það er ekki þessi skipti máli hér. Heldur bara vildi ég sýna ykkur það að þetta eru praktísk vandamál sem að svona gagnaskipan eins og biðraðir eru notaðir í. Og hér í þessu forriti hans þá er hann einmitt að inklúdera hérna skrá sem heitir q.h. Þannig að hann er þá að nota annarkvort skil sem einhver annar hefur skrifað og nota klasa Q sem einhver annar hefur skrifað eða hefur skrifað það sjálfur og nota það síðan í sínu eigin aðal forriti. En láta þetta þá duga um biðraðir.